Baldursson og er framkvæmdastjóri Útón sem er útflutningsskrifstofa íslenskra tónlistar. Við flytjum svolítið út menningu og reynum að styðja við menningartengda ferðaþjónustu, kannski aðallega þá í formi tónlistarhátíða á Íslandi sem ganga nú svona upp ofan, eins og gengur. En þetta nú allt saman hluti af menningarlandinu í Íslandi og ferðamannalandinu í Íslandi. Það gaman að velta þessum málum fyrir sér, sérstaklega það sem að í okkar geira verðum að varfið það hvernig sko ímynd Íslands út á við svo mikið mótuð af þessum stærstu ambassadorum okkar í menningu og getum náttúrulega kannski byrjað á Halldóri Laxness og fært okkur yfir í Björk og svo áfram. En auðvitað þetta mótað að öllu sem að þessu kemur, bæði landi og þjóð. Það var haldin ansi athyglisverður fundur síðasta ári hjá Íslandsstofu þar sem að kom athyglisvert fólk frá sérfræðingar í menningar tengdri ferðaþjónustu frá Manchesterborg og heldu smá ráðstefnu með okkur úr menningageranum svolítið og við vorum nú að vonast til að þetta samtal milli fólks úr menningargeranum og fólks úr ferðamálageranum myndi nú blómstra sem aldrei fyrir og vonust við nú til að sjá það gerast í náinni framtíð og þetta vissulega eitt af mörgum merkilegum skrefum í þá átt sem Íslandsstofa að stíga og þetta kemur að henni sameiginlegu ímyndarvinnu og ýmsum leiðaljósum sem Íslandsstofa að kveikja til þess að við megum öll þessir geirar megi blómstra saman til framtíðar. Við náttúrulega sem vinnum í menningageirinum trúum því statt og stöðugt að menningargeirin sé framtíð ferðaþjónustu á Íslandi. Það má deila það en við sjáum mörg góð og skemmtileg dæmi þess að þetta virkar vel að leiða saman menningu og ferðaþjónustu. Ég ætla reyndar ekki að hafa miklar ræður í dag um þetta, af því ég á að vera fundarstjóri en ekki frummælandi. Og ég þarf að kynna sem sagt fyrsta frummælanda sem engin annar en Daði Guðjónsson, verkefnastjóri, ferðaþjónustu og skapandi greina hjá Íslandsstofu. Skulum gefa honum smá klapp. Sæl og blessuð. Ég starf hjá Íslandsstofu og heiti Daði og ætla aðeins að fara hérna inn í erlend viðhorf gagnvart íslenskur sögu og menningu. En svo vitið þá koma ferðamenn vísvegar að úr heiminum og það kannski að misjöfnu toga hvað það sem drífur þá hingað til landsins. En að til þess að fá eitthvað til þess að koma eða vilja koma, þá náttúrulega kannski tvennt sem spilar inn í, þá náttúrulega fyrst að vita tiltekinn hlut sem hann á að heimsækja eða upplifa, og hann þarf náttúrulega að hafa líka jákvætt viðhorf til þess. Það þarf að þykja eftirsóknarvert. Og það það sem ég að fara yfir í dag, það svona kanna þess stöðuna eins og hann núna hjá þessu fólki sem býr erlendis, hver þeirra tengsl við Ísland og þá kannski sérstaklega gagnvart íslenskri sögu og menningu. En það sem ég vil líka við svona íhugum þegar við erum að skoða þessar tölur að jú, þetta er staðan núna en að líka pæli hvert getum við farið og hvenær viljum við komast nokkað. Byrjum kannski bara hérna heima hvað ferðamennirnir eru að segja. Af hverju koma þeir til Íslands? Þetta eru það gögn frá ferðamálastofu. Hvað var til þess að þú fékkst hugmyndina að koma til Íslands? Hverir eru þessir áhrifavaldar? Jú, við sjáum hérna að náttúran og kannski kemur ekki óvart, kannski aðal áhrifavaldur, en ekkit langt þar á eftir, það þá 76% svöruð til að íslenska menningu hafa haft áhrif á það að vilja koma á heimsækja landið, sem mjög hátt hlutfall. Ef við skoðum síðan með þessa sömu ferðamenn sem hafa verið þá á Íslandi,
hvaða einkun eru þeir að gefa gagnvart afþreyingu, þar sem þeir eru að upplifa? Er menningatengd afþreying að fá góða einkun? Þannig á skjálun hérna sjá við þeim meira hægri sem þú ert á þessu riti, þeim meira ásók, þeim fleiri voru að upplifa þessa tilteknu afþreyingu og því hærra sem þú fyrir upp, þeim mun hærri einkun færðu. Og þannig að ég ánægt að segja frá því að allir þættinir eru að mælast mjög hátt. Á skalanum 0 til 10 að þær sjá að meðalengunin er 8,53. Það þykir mjög gott. En ef við berum þess að þætti saman og við skoðum kannski hérna þá þessar menningatengdu sem er þá bara beint tengd því, það er hérna þá að sjá við að söfn er hérna, ja, næst mest til hægri, sem er þá að segja að það er í öðru sæti gagnvart ásókn í afþreyingu en er að fara þarna aðeins undir meðalengun. Svo sjáum við menningaviðburði á bara pari við meðalengunna og svo þarna, þetta er skemmtilega heita þarna stefnumót við heimamenn að það er hérna svona í kringum 8,8. Annars sem kannski er að mælast hæst af öllu þessu eru hestaferðir og það málum náttúrulega færa rauk fyrir því að það sé líka kannski tengt menningar ferðaþjónustu, náttúrulega íslenski hesturinn er rótgróin menningararfur þannig að þetta er svona staðan þar með þess líka áhugvert að kanna hjá þessum gögnum hjá ferðamálastofu að sjá hvers konar ferðaþjónustu var að nýta og minnst áhugvert að svona athuga þetta til eitt aldurs hérna sjáu þið svona sem ég tel allan að tengjast kannski hvað mest menningarferðaþjónustu og það sem ég fannst áhugvart að sjá er þessi þörf fyrir tengsl við svona lokal, við heimafólk, við heimabyggð eða mat. Það er eins og að það sé meiri þörf hjá yngri aðilum frekar en eldri en að samaskapi hjá hinum eldri að þeir sækja meiri söfn og bara vilja lesa um tiltekin atburð. Það er svona áhugvart að sjá allan svona smá í þá skiptingu. En við færum komum núna aðeins út fyrir landsteinana. Þannig að þetta voru ferðamenn sem hafa komið til landsins. Hvað með ef við spurðum þá sem kannski hafa ekkert komið? Hver er þeirra tengslu landi? Hafa þeir eitthvað skona skoðun? Og svo framvegis. Þannig að Íslandsstofa gerði viðhorfskönnun og vitundakönnun á 6 markaðssvæðum. Þeir sem svöruðu voru 1000 frá hverju markaðssvæði á aldrinu 25 til 65 ára. Og eina skilyrði sem við settum þá var að þú verið að ferðast að minnstakosti einu svona ári, ekkit endla til Íslands heldur bara almennt. Og það er maskina sem framkvæmdi þessa rannsók, eða könnun. Hvað erum við að mæla? Það er þó viðhorf og vitund. Við erum að mæla líka hugrenningatengslin, hvað er það að tengja við? Við erum að mæla vörur, vörumerki og þjónustu frá Íslandi, ferðaþjónustu og einni land og þjóð, þá líka menningu. Og í þessum gögnum er hægt að sjá þá líka ákveðna markhópa, hvað þeim finnst og einnig eru að gera svona ákveðin samanburð við lönd sem þykja samanburð hæf við það sem við erum að bjóða upp á. Og þessi gögn verða aðgengileg á vef Íslandsstofu. Byrjum bara á viðhorfi gagnvart áfangastaðnum almennt. Við hljótum að byrja þar, hvort að þeir séu almennt jákvæð við gagnvart Íslandi sem áfangastað. Þar sjáum við að 70,8% eru jákvæð gagnvart Íslandi sem er gríðarlega hátt hlutfall. En er það hátt ef þú ber saman aðra áfangastæði? Við tókum hérna þá Nýja Sjáland, Noregur og Finnland sem dæmi og þar erum við á pari í rauninni við Nýja Sjáland og Noregur og Nýja Sjáland aðeins fyrir ofan sem segir að við sem vissulega samkeppnishæf en við erum alltaf að bera okkur saman við mjög sterka áfangastæði en við erum kannski ekki endilega með samkeppnisforskot en það er vissulega tækifærið hana. Hvað er að fyrsta sem fólk getur eftir í hug? Þannig að það fær spurninguna, nefndu bara það fyrsta sem getur eftir í hug þegar hugsar landið Ísland. Hvað er að fyrsta sem fólk nefnir? Þar sjáum við að náttúra kemur efst upp, veðurfar að það sé kalt, jarðvarmi, eldfjöll hraun, jöklar og fjöll, norðurljós og svo 4% nefna menningarsögu. Þetta er bara það fyrsta sem þeir nefna. Síðan af þessum 5 atriðum sem þeir mega nefna þá hækkar það hlutfall aðeins, en það er samt hlutfallsskiptingin helst samt eins, þannig að náttúran virðist vera og er ennþá svona sterkasta tengingin gagnvart landinu. En það er misjafnt milli markaðsvæða, við sjáum til dæmis að ef við lítum bara á Danmörk að jarðvarmi fer þar efst upp í tengingu við Ísland.
Bandaríkin Kanada nefnum við sérstaklega veðurfarið og þjóðverjar aðna og aðalega Breta nefna kuldan og norðurljósin. Þannig að aðna, það athyglisvert og þessu gögn eru aðgengilega og getið kannað muninn þar á milli. Einnig eru við að kanna þessi hugrenningatengsl, þessi ímyndaþætti sem við svona viljum fylgjast með er almennt séð vitund um að við sem að bjóða upp á slíka upplifun og er eitthvað sem Ísland ætti standa fyrir og svo framvegis. Hvað er þessi hópur að tengja við? Þannig að við erum með 16 þætti sem við erum að mæla gagnvart land og þjóð, þannig að þetta er ekki áfangastæðin svona í sjálfu sér heldur að svona þessi heildar sýn. Og ef við tökum þá þættina sem eru að mælast hvað hæst, sem sett á styrkleika bili, þá fáum við út að Ísland er óspillt, fallegt, sjálfbært og öruggt land með áhugaverða sögu og menningu. Þetta eru þeir þætti sem standa hvað mest út í tengslum sem þau eru að tengja við Ísland sem land og þjóð. Þýðir það hins vegar að við höfum þetta samkeppnisforskot. Það er svo mikilvægt að hafa það í huga, sérstaklega þau erum að tala um hvert við ætlum að fara, hvert markmiðun okkur að vera, hvað eru aðri önnurlönd að gera sem þykja hvað best í þessum efnum. Það ætti að gefa okkur eitthvað skonar, eitthvað viðmið. Þannig að við aðna, vorum að bera okkur saman við Noreg, Svíþjóð, Finnland, Kanada og Nýja-Sjáland. Og hér sjáum við aðna, svona köngulórit og það er þannig að sem sagt, þetta er hlutfall þeirra sem tengdu sérstaklega mikið við landið. Og aðna, ef allir tengja ákveðin þátt við land og þjóð, þá ertu alveg á jaðrinum. Ef engin tengi við, bara 0%, þá ertu alveg í miðjunni. Og sjáum hvernig svona Ísland er að koma út. Hérna eru þá kannski bara svona benda á þessi menningatengdu hlutir. Að Ísland er þá að mælast og fær nokkuð góða einkun, bara mjög góða einkun, á ýmsum þáttum. Það sem við sjáum kannski að er að mælast minna þessi tengsl að Ísland hafi upp á að bjóða. Það er þá hönnun og tíska, tónlist og bókmyndir og kvikmyndir. Skapat og framsækið þjóð, 68% tengið þarfið, en áhugaverð saga og menning er mjög hátt hlutal þar og er á þessum styrkleika bili. Hvað þýðir þetta? Það sem ég vil benda á er að þið ættu kannski ekki að bera spurningar á milli spurninga. Sumar spurningar mæla stundum læra. Það er alveg saman hvað við gerum og það er aldrei raunhaft að vera 100% einhvers staðar. Það er frekar einmitt að setja þetta í samanburð og að sjá hvað eru þeir bestu að gera og það land sem kom hvað best út úr þessari könnun var Svíþjóð og við sjáum hvað þeir standa að hér getum við fara að tala um markmið hér getum við fara að tala um þarna viljum við vera eða kannski ekki þar, er það raunhæft en einhvers staðar þar á milli þar sjáum við þá hönnun og tísku og skapandi og framsækið þjóð og þeir eru aðeins ofan við en hins vegar er á pari gagnvart áhugaverðri sögu og menningu. Það eru alveg samkeppnishæf þar. Svo fórum við líka að spyrja áfangastæðin. Og þar líka eru við með 16 þætti sem við erum að mæla. Ef við lítum á þessa setningu sem tengir þessa styrkleika sem við höfum, að það er þá að Ísland er öruggur áfangastæður með óspillt og einstaka náttúru sem býður upp á víðátt og kyrrð, gestrið sig heimafólk, sögulega minnir á staði og fjölbreytta afþreyingu fyrir alla fjölskylduna allt árið um kring. Þetta er náttúrulega bara frábært að hafa þetta á styrkleika fyrir einn áfangastað. Ekkert smá margir þættir sem við getum verið bara hreikin af. Hér er þá einhvernig fyrir Ísland, en aftur setjum við til samanburð við aðra áfangastaði. Tökum Nýja-Sjáland sem dæmi, sem þykir mjög sterkt vörumerki gagnvart áfangastöðum. Og hérna þau við séð þá að menningalegu hluti sem við erum að mæla er spennandi matamenning, er gestur þessi heimafólk, sögulega minnir eru staðir sem eru áhverjar heimsækja og góðu staðir fyrir borgarferð. Þar sjáum við erum bara pari við Nýja-Sjáland á þessum hlutum. Jú, þeir eru aðeins meiri gagnvart spennandi matamenningu, við hins vegar það þykir eins og þessi færri ferðamenn á Íslandi en á Nýja-Sjálandi og þetta er svona mjög keimlíkt, þannig að það er bara góðu staðir kannski til að vera, eða ekki. Það er svolítið ykkur líka að meta það hvort við viljum fara enn lengra. Stundum er bara líka spurning að viðhalda. Hérna sjáum við Noreg sem er kannski nær okkur. Og þar sjáum við að það þykir betri staður sem borgarferð að heimsækja.
Mér varst líka athyglisvert að sjá að jú, þeim þykir Noregur vera dýrari áfangastæður, það er sem dýrara veraðar sem ferðamaður, hins vegar er betra að verslaðar. Og eitthvað, það er þá kannski bara þetta alþjóðlega úrval af vörumerkjum sem er í boði hjá þessum áfangastæðum. Og það er ekki endilega að tákna íslenska menningu eða sögu. Og þetta er svona, mér langaði svona aðeins bara að segja frá þessu því að geta náttúrulega grandskoða þessi gögn á okkur vefsíðu, en mér langaði svona enda á fimm staðreyndum fyrir okkur til þess að hafa í huga þegar við fyrir að ræða hvernig, hver tækifærin okkar eru, eins og segir þetta kom inn á, er framtíðin björt eða ekki, eru tækifæri fyrir íslenska sögu menningu. Fyrsta, af þessum hópi sem svaraði, segja og telja mikilvægt, 87%, að upplifa sögu og menningu áfangastaðarins sem þið heimsækja. Næstu því allir segja, mér finnst það mikilvægt að tengjast þessari sögu og menningu á þessum áfangastað sem ég er að heimsækja. 83% svöruðu af allir könnunni telja Ísland hafa áhuga verið að sögu menningu. Þannig að við erum þar. Það er hátt hlutfall, eiginlega mikil meiri hluti sem tengir Ísland við það að hafa áhuga verið að sögu menningu. En það sem mikilvægt er að sama hlutfall og 1% meira til Ísland hafi sögulegar minjar og staði sem er vert að heimsækja. Þannig að það er ekki nóg bara að vera jákvært, þið telja þessi líka þess virði að fara og upplifa. Og þessi punkt líka hérna að 78% vilja læra meira. Þið telja að Ísland hafi þetta, en við viljum endilega læra meira um Ísland. Þannig að hér vissulega hlýtur að vera tækifæri. Og kannski síðasti punkturinn er það að við erum nýbúin að gera markhópa greiningu sem við kláraðum á síðasta ári. Það sem við fórum og við könnuðum 14.000 ferðamenn. Og í þeim hópi gátu við séð svona þrjár típur sem mættu hvað mest okkar þörfum. Og þessir markhópar heita lífsglæði heimsborgarinn, sjálfstæði landkönnuðurinn og makindilegi menningaveitinn. Þessir þrír hópar eru mjög ólíkir á ákveðna vegu. Þeir hagar sér öðruvísi, sækist ekki endilega sömu upplifanir. En það er eitt sem við sáum í gögnunum sem er sama sem merkjari fyrir allast að þrjá hópa. Þetta er hvað mikilvægasti hluturinn fyrir þessa hópa er einmitt sagan og menningin. Þeir vilja læra meira um menninguna og söguna og tengjast henni. Þannig að það er alveg sama á hvern hópið lítið, allir þrjir hópaðnir sækist eftir þessu. Og þetta er ekkit fámennur hópur heldur sem við erum að líta til. Hérna getið séð þá yfir þessu markasæðu sem við rannsökuðum að til dæmis í Bretlandi eru 28,8 miljónir ferðamanna sem tilheyra þessum hópum. Þannig að það eru vissulega eitthvað tækifæri þarna þegar við lítum fram á veginn og við erum alltaf bara öll í sama liðinu og já, vill meina að það sé úr nógu taka ef við vinnum rétt úr því. Takk. Já, þetta var nú sem við frólægt. Þá er að fræðast aðeins meira aðra staði á landinu, heldur við Reykjavík. Við ætlum að fá hérna lítið erindi frá henni Þuríði Halldóru Aradóttur Brán, forstöðumanni Markaðsstofu Reykjaness. Við gefa henni gott hlað. Já, góðan daginn og takk fyrir að bjóða mér að vera með. Ég vona að ég segi nú að ég segi að tala allt og ekki neitt, en vonandi skil ég eftir einhverja punkta sem ég getur notað inn í vinnustofunar og eftir. En eins og Sigtur kom inn á að, þá heiti ég Þuríður Aradóttir og ég veiti Markaðsstofu Reykjaness forstöður. Og mér langar svona að fara aðeins inn í þessi verkefni sem við höfum verið að vinna með. Út frá í rauninni áfangastaðnum. Áður en að kannski við förum lengra þá náttúrulega þarf maður kannski að spyrja sig hvað er menning, þú veist, hvað erum við að tala um? Erum við að tala um þetta söfnin og sýningarnar sem við setjum upp? Erum við að tala um sögun okkar og framsetningun hennar? Er það maturinn og handverkið? Er þetta tónlistin, leiklistin, dansin? Er þetta eitthvað sem við gerum bara í frítíma okkar eða er þetta vinnan okkar? Er þetta hluti bara af þessu daglega starfi sem við vinnum?
sem við erum að hrærast í alla daga. Er þetta tilbúningur, er þetta raunveruleikinn? Eða er þetta eitthvað sem að gerðist bara í gamla daga? Eða er þetta eitthvað sem við erum bara að upplifa í dag? Við náttúrulega höfum öll örgulega skoðun á því, en ein túlkun á menningu þarf kannski ekki endilega útiloka aðra. En fyrir starfsemi eins og okkar, fyrir markastofurnar og þá sem þeir sem að vinna svona með þessi svæðis tengingar, að þá þetta hluti af því að skapa í raunin hennar karakter svæðisins. Og hérna, og kannski eins og Daði koma aðeins inn á líka, þetta er náttúrulega bara hluti af Íslandi, þetta er hluti af því sem við erum. Við viljum kynna Ísland eða Reykjanesið sem ákjósanlega áfangastað, þannig að þessi karakter og þessi ímynd af svæðinu sem við viljum skapa og þá til staðar, þarf þá að vera það sem við segjum, þarf náttúrulega líka að endurspeglast í því sem að fólki að upplifa. Náttúran, fólkið, menningin og þá í rauninni allt samfélagið, það mótar þennan karakter sem að við erum að kynna og í rauninni er menningin leikur stórt hlutverk í mótun ímynd svæðisins. Hvernig kemur þetta inn í þessi verkefni sem við erum að vinna? Ég ætla að taka í rauninni þrjú dæmi sem við höfum verið að vinna með gagngert á svæðisvísu. Þar kemur ég kannski ekki inn á einstaka viðburði eða hátíðar eða eitthvað slíkt, heldur meira bara heildar konseptið. Þessi verkefni sem ég tek fyrir eru öll unnið náttúrulega eins og ég segi út frá í rauninni heildarsvæðinu, út frá Reykjanesskaganum og þegar við fórum að í rauninni að kynna áfangastæðin Reykjanes að þá áttu okkur á því að hérna þekkingin og svona ímynd íbúana á svæðinu var bara alls ekki nógu góð. Þeir hafa ekki hugmynd í rauninni hvað þeir hefðu í bakgarðinum eða fyrir hvað Reykjanesi stóð, bara hvernig er sagan. Af því að kannski ef ég tek aðeins bakgrunn hjá mér þá var ég með sögusetur á Hvolsvelli og hérna þar gátu menn bara sér á brjóst og sagt að Gunnar hafi átt heima þarna. Njálsaga gerðist þarna og annars slíkt. En það var ekkert þannig til staðar á Reykjanesinu. Þannig að við þurftum að byrja inn á við, þannig að ég tekur það út frá því. Fórum á stað 2015 með verkefnið Reykjanes, við höfum góða sögu að segja. Og þetta snýr aðalega bara að því að byggja upp svolítið sjálfstraust íbúana og ímynd svæðisins. Kannanir sem við höfum gert þannig 2015 í rauninni sögðu okkur að fólk hafði lítinn áhuga á svæðinu. Það vont veður hjá okkur. Það er félagsleg vandamál. Það er herinn var þarna og vandamál sem fylgdi því. Alls konar svona mýtur sem að fólk tók upp og hérna bara lifðu góðu lífi og íbúar í rauninni lifðu bara með því. Þeir voru reyndar orðnir hundfúlir að þurfa að svara fyrir þetta og segja nei, mér líður bara ágætlega, mér líður bara vel, krakkarnir mínir ánægðir. Þannig að fyrirtæki og sveitarfélög tóku sig saman og fóru í þessa vinnu. Eins og segi, herinn fór 2006, þeim fylgdu sögur og fréttir og flest allt frekar neikvætt. Efnahagshrunið, við náðum hérna toppi í atvinnuleysi á landinu, rúm 14%. Stæðsta sveitarfélög okkar í fjárhagsvanda. Svo var þarna eitthvað annað í Helguvík. Fyrirtækin, en við sérst, það voru alveg breytingar í loftinu, þú veist, það ferðaþjónustan var að einhvern veginn að vaxa, Isavia búin að gefa út að ferðamenn væri að aukast og
það var alls konar svona vinnur, vinna í gangi og fyrirtæki fundu fyrir það þeir voru ekki að fá fólk í vinnu. Fólk hafði ekki áhuga á að flytja á Reykjanesið út af þessum ástæðum sem ég taldi upp á þann, meðal annars. Rekstur fyrirtækjan á svæðinu var bara alls ekki nógu góður af því að fólk var ekki að nýta sér þjónustu innan svæðisins. Allar umfjallanir sem að voru í blöðum og annar staðar voru frekar neikvæðar. Það auðveldar að fletta upp dagbók lögreglunnar, heldur en að finna einhverjar skemmtilega fréttir. Og þannig að þú veist, allt þetta litaði alla umræðinu, eins og segið, þú veist, íbúðarnir eru þreyttir á þessu, fyrirtækin bara í vandræðum að manna og annars slíkt, þannig að það var að fara af stað í þetta og gaggert í rauninu bara til þess að senda út jákvæðar fréttir. Og þar einhvern veginn svona, það kom einhver svona kraftur í fólk, menningar við bröðir að fólk var að fara að leggja hans meira í það, fólk var að fara að taka meira þátt. Og í þessu verkefni þá áttu við, var ekkert mála að finna fólk til að koma og segja sögurnar sínar. Þannig að það voru allir tilbúnir að snúa við þessu blaði og bara svolítið berjast fyrir orðspori svæðisins. Við erum ennþá að og við erum alltaf að síga aðeins upp á við í þessum könnunum. Veðrið hefur lagast, til dæmis. Við vitum ekki hvernig við fórum að því, en það fólk jákvæðar að gagnvart veðrinu. Þannig að, veist, það er alls konar hlutir og þetta, hérna, bara það að ná einhverjum einum og einum til þess að berjast þér á brjóst og segja, þú veist, ég bara ánægður með að búa hérna og við erum frábæra sögu og frábæra náttúru og menningin, hún, hérna, er eitthvað fyrir mig. Þannig að við rekum ennþá lestina af öllu landshlutunum yfir áhugaverstu svæðin til að heimsækja, en við erum samt að síga á næsta aðila. Og það er þetta nálgast þessa kannanir hjá okkur ef ykkur hefur áhuga að skoða. Eins og segi, þetta er verkefni sem snýr inn á við. Nú, svo erum við með þetta frábæra vörumerki UNESCO sem við fengum árið 2015, en þá urðum við UNESCO Global Geopark. Þetta snýst það að við þurfum að hafa eitthvað einstakt á heimsvísu hvað varðar jarðfræði. Við þurfum að geta sagt engin í heiminum er með svona eins og við. Og það sem við státum okkur af er að þetta er eini staðurinn í heiminum þar sem að miðatlantshryggurinn kemur á land og þú getur orðið vitni að afleiðingum flekaskilanna á mjög afmörkuðu svæði. Nú þetta verkefni í grunninn byggist á því að vera byggða þróunarverkefni, þannig að náttúran er og sér, jarðfræðin, er ekki nóg. Þannig að það verður að vera byggð á svæðinu, það verður að vera fólk til að segja frá og við þurfum að segja frá samfélaginu og hvernig það er að búa í svona landslagi, hvernig samfélagið, menningin og allt sem innan svæði sig, hvernig það hefur þróast með í raunin landslæginu. Nú, með þessu verkefni þá erum við að vinna að vöruþróun og draga fram þessi einkenni svæðisins, hvort sem það er náttúran eða menningin. Á mörgum svæðum þá eru í rauninni þurfa jarðvangarnir, eins og það eru kallar á íslensku, að vinna alla þessa vinnu sjálfir. Sagt, alla þessi menninga tenging og viðburðir koma sögun og framfæri og hana slíkt. Þetta er eitthvað sem að jarðvangarnir hafa verið að vinna sjálfir að, en við erum það heppin, sögum sjóa, að það eru sveitarfélögin og einstaklingar hafa haft drífandi áhuga á að koma menninguna á framfæri og sögunni, þannig að við búum yfir alveg frábærum söfnum og sýningum og svona fítans krafti í þessum einstaklingum sem þar eru. Þannig að við getum einbeitt okkur meira að því að þróa þessa vöru og þróa þetta áfram. Og hérna, ég ætla aðeins að tala fjármögnunum og eftir, þannig að ég ætla ekki að segja frá því núna. En svo kemur að í rauninni mínu verkefni eða markastofuna sem er meira snýr að áfangastanum sjálfum.
og hérna að það þú veist, efni sem að við setjum fram, það er samspil nokkra þátta að þú veist, við erum með það þjónustan og stofna, sest, fyrirtækjana og stofnana, það náttúran og áfengastaðirnir og svo það menningin og samfélagið, allt þetta mótar í rauninni áfangastaðin og við náum að búa til þessa sögu sem við viljum síðan setja að koma framfæri. Eins og Daði kom inn á þann, þá er þessi helsti segull svæðana, það er þessi náttúrulega tenging. Fólk tengir Ísland og náttúrulega, þau tengja þetta tvennt mjög saman. En síðan er það upplifunin sjálf, þegar ferðamaðurinn, jafnvel, það hérna ýtir undir að hann komi til landsins, er menningin og upplifunin sem hann væntir að fá. En það er upplifun af svæðinu, af staðnum af fólkinu og menningunni, sem situr eftir í minningunni og hann tekur með sér heim. Vissulega tekur hann myndir af náttúrunni, en hann man miklu betur eftir fólkinu sem hann hittir og þeirra upplifun sem hann fær inn á svæðinu. Nú þess vegna er í rauninni menningin alveg órjúfanlega þáttur í þessu. Við þurfum líka svolítið að sýna fram á það að sé líf, að það sé hreyfing á svæðinu og annars líkt. En þetta er ekki eitthvað sem að, eins og ég kom inn á, þetta er ekki eitthvað sem við finnum upp. Og þetta efni þarf að vinna, það þarf að vinna heimavinnuna og hérna, efni sem að við vinnum með er eitthvað sem aðrir koma með til okkar og við síðan kynnum út á við. Og þá er mjög mikilvægt að það sé verið, það sé eitthvað framtíðarplan, að það sé stöðuleiki í vörunni sem á að kynna og það fari saman hljóð og mynd. Við viljum vera hérna, en það sem við raunverulega erum að bjóða upp og er kannski hér. Þannig að við erum ekki að, þannig að við þurfum að ná þessu saman. Og við erum líka að vinna, alltaf þessi vinna sem við erum að setja fram, er til lengri tíma, þannig að, eins og segi, það þarf að vera ákveðin stöðuleiki og hérna, úthald til að vinna með það. En þá kannski komum við að því að hérna, skiptir þetta einhver máli og við viljum meina það, þetta skiptir öllu máli. Að hérna við þurfum, menningin er svolítið inn í okkur, ef þetta segja, þetta er stoltið okkar og hérna við þurfum að geta sagt frá því og þess að dæmi sýstu mínúta í tónlistaferðalagi á Norðurlöndunum og hún talar alltaf, þú veist, með stoltið Ísland, hvað hún kemur og hvar hún elst upp. Og það að hún geti notað það sem er til, hún geti bent á, þú veist, að þið trúðum er ekki, sjáðu bara, og bent á stað það sem að þú getur, sem ferða maður eða gestur, fundið það sem út að leita að. Þetta menning kostar, það er fjármólin sem að koma alltaf inn, þú veist, hver á borga, og þetta sést ekki alltaf, vissulega. En þetta skila sér tilbaka, þetta skila sér inn í samfélagið og þetta styrkir vöruþróun og sölu. Fjármagnin sem er sett í menningu, það er iðulega kannski frekar lítið og fjármagnin er mjög óþolimótt að fá, allir vilja græða eitthvað á þessu. En það tekur tíma að skapa réttu vöruna, skapa orðsporið, tekur tíma að koma þessu í gang. En það sem er ekki, það er kannski ekki síst mikilvægt að þetta er ekki endilega einkamál eins eða einkaðalans eða ríkisins eða stofnunarinnar. Þetta er eitthvað sem að þarf að vinnast saman ef við eigum að koma þessu almennilega frá okkur.
náttúrulega fyrir íbúana og fyrir svæðin, þá þetta, ég fæ ekki nú, get ekki sagt það nú oft, þetta ákveðið stolt, það þú veist, þú þarft að geta borið brjóstkassan hátt og sagt frá því að þetta sé frábært. Og það óslega erfitt að setja virði á það, einhverja krónu. Nú en sagt, vöruþróun og hugmyndir til framkvæmda, það óþrjótandi kista sem býr í heimi menningarinnar. Þú getur selt miða á sýningu fyrir ákveðna upphæð. Þú selur ekkert sama einstaklingum, oft sama miðan. En þú getur gert meira. Þú getur aukið virði gestsins með öðrum leiðum, með vöruþróun og fjárfestingu í minningu sem hann getur þá tekið með sér heim og er kannski tilbúin að borga fyrir. Í hvernig formi sem það er. Nú eins og ég segi, í markasetningu á ferðarþjónustu þá erum við endurspegla svæðið. Við erum að svona setja fram karaktersvæðisins. Við viljum, þó að það oft talað heildarmyndina, að Ísland svona og við þurfum að skapa þá mynd, að þá viljum við líka vera með þessa litlu aðila. Ísland afskaplega lifandi og í rauninni fjölmenningarlegt í dag. Þannig að við viljum endurspegla það líka, við erum ekki öll eins og ekki öll byggð inn í sambabóksið. Og það þarf að vera þessi stöðuleiki, við þurfum að byggja upp einhverja framtíðarsýn með þetta. Nú, ég er búin að fara alveg út allt í þessum mánum. En þetta er, það er mikilvægt að byggja upp góðar einingar, stöðugar einingar og það þarf að fylgja hjarta máli. Þetta gerist ekki sjálfum sér, en ef við erum með drífkrafta á réttum stöðum að þá leiða þeir verkið. Menningin skiptir okkur máli og hún svona byggir upp okkar sjálfsmynd, ímyndina við, sem við svo gjarnan viljum deila með öðrum og markasetja út af við. Og það er ekki eitthvað sem við setjum krónutölu á oft á tíðum. Þannig að bara takk fyrir mig. Takk fyrir þetta. Ég tók eftir því þú myndist ekki á til dæmis hérna hljómahöllina. Mér finnst þetta mjög athyglisvert framtak hérna í Reykjanesbæ. Ég var mikið að velta fyrir mér mismunandi fjárfestingum í Reykjanesbæ, annars vegar í stóriði og hins vegar í hljómahöllum. Það verðist vera mismunandi áherslur. En annað verðist nú mistu að ganga betur en hitt þó, þannig huggun kannski hermi gegn. En hvað sem því líður að þá hérna, það er gaman að velta fyrir sér þessum menningar kemum á landinu, í kringum landið og hvernig þeir ná að hérna, gera sig, sérstaklega í tengslu við ferðarþjónustu. Við erum gaman að sjá hérna Kjartan Ragnarsson koma á þann, ég var einmitt orðið fyrir nokkrum skemmtilegum menningarlegum upplifunum í Borgarnesi. Í gegnum hérna menningartengda ferðarþjónustu fyrirtækið hans þar. Það er hérna skemmtileg dæmi allt saman. En hérna, við erum ennþá nokkur daginn á áallun, næstum því. Við ætlum að gera smá kaffili á eftir næstu tvo fyrirlestra. Það verður kaffi hérna fram á eftir, já, það er meðan við 14.10, ætlum við lendum ekki svona 14.15. Ef við náum að halda sæmilir áallun áfram. Næsti mælandi er Kristín Sóley Björnsdóttir, viðburðastjóri menningarfélags Akureyrar. Hún ætlar að flytja hérna fyrir okkur smá erindi, gjörðu þessu vel.
bara gert svona. Nei, þetta verður þetta fast. Daði, á þetta vera svona? Nei, svona. Það er komið. Það er komið sæl og blessu, gaman að fá að vera hérna í dag. Ég nefni nafn, hérna, erindi sem sagt heitir Hnallþóru, randalínur og bragðgóðar bollakökur, menninga og veisluborð ferðafólks. Og það sem að Daði byrjaði frekar vítt með allt Ísland undir og svo fórum við yfir í Reykjanes, þannig að núna ætlum við bara beint í menningafélag Akureyrar, sem mjög lítið í raun. En það samt sem áður, hvað sé, stórt þó það sé lítið. Það eru leikfélag Akureyrar, menningarhúsið Hof og Sinfóníuhljómsveit Norðurland sem að mynda menningafélag Akureyrar. Menningafélagið mjög ungt og við höfum ekki slitið barnskónum enn, en við erum bæði farin að reyma og erum með slaufu. Þannig að það ýmislegt í gangi. En starfsemi okkar fer fram í menningarhúsinu Hofi og í samkomuhúsinu. Bæði húsin í dag kennileiti á Akureyri sem að rata inn á flesta myndir sem að teknar eru úr bænum eða af bænum og því forvitnilega í augum ferðafólks. Og ef að hort yfir svið okkar, hvað var það frambúð menningarlegar afþreyingar og það skoðað með tilliti til þess hvað henta getur erlendu ferðafólki, tel ég að við getum sagt að við bjóðum upp á veisluborði við vetratíman. Að sumri eru tegundirnar eitthvað færri, en myndaði mínu mati girnilegt hlaðborð engu að síður, þó auðvitað með fjölga tegundunum. Já, og hér sem sagt koma nú kökutegundirnar í titli erindisins við sögum. Á hlaðborðinu má nefnilega finna hnallþórur, randalínur og bragðgóðar bollakökur. Ég vil líkja stór tónleikum og leikverkum við hnallþórur. Þær taka pláss, eru áberandi og eru konfekt fyrir augu og maga. Auðvitað á ég að segja eyru, en ég verð í þessu samhengi auðvitað að segja maga. Á þessu starfsári sem að líku nú í júli höfum við haft gott framboð á tónleikum. Tónlistin, hún þarfnast ekki útskýringa. Henni má líkja við tungumál sem að flestir skilja og geta hlustað á, án þess að hafa lært málfræði þess eða framburð. Því liggur beinast við að segja að þetta sé nokkuð sem tilvalið fyrir erlenda ferðamenn til að njóta og kynnast íslenskri menningu. Og nóg úrvalið. Hér má nefna dæmi eins og ellaperlur úr þekktum leikverkum sem að ella hefur sýnt í gegnum árin, tvennir tónleikar Æsland Airwaves, 10 jólatónleikar, tónleikar milli jóla og nýjárs með ungu listafólki og héraði, svo eitthvað sem nefnt. En leikverk eru annars konar hnallþóru sem að finna má í báðum húsum, bæði okkar en líka frá öðrum, svo sem gestasýningar frá öðrum atvinnuleikhúsum sem og sýningar áhugamannaleikhópa. Sýningarnar eru oftast helgar og á íslensku. Við fáum ekki marga erlenda ferðamenn til að fá sér sneið af slíkri kökusneið, en svona akkurat núna þá fór ég nú að velta fyrir mér hvort að maður gæti kannski byrja bara á því að texta leiksýningarnar. Gætu við mögulega að fengi inn erlenda ferðamenn og það eru mörg leikhús og óperuhús sem að gera það, þannig að kannski getum við riðið það á vaðið. En við höfum reyndar okkar fyrsta starfsári reynd aðra bragðtegund, einleik á ensku, Let's Talk Arctic, þar sem að fari var yfir sögu Íslands og Íslendinga en með sérstaka áherslu á Eyfirðinga og Eyjafjörð. Það gekk eitt sumar en þið miður ekki nógu vel. Og að baki liggja nokkra ástæður en tvær get ég nefnt strax og það skortur á fjármagni, skrítið, og óþolinmæði, líka eitthvað sem við könnumst við. Þetta verkar hins vegar til og mætti taka upp aftur og þetta verðmætt vara sem að kynni sögu þjóðar og svæðisins fyrir ferðamennunum okkar. Og hér eru vissulega tækifæri til sóknar. En þá að randalínunum. Oft vanmetin kökutegund vegna einfaldleika. En þegar ólíka bragðtegundir koma saman, þá eru upplifunin oft óvænt, kunnuleg og þeir langar í meira en eina sneið. Við hjá menningafélaginu eru duglegu í randalínunum sem ég vil líkja við samstarf ólíka aðrir. Við störfum með ólíkum aðilum til að íta undir grasrótastarf í skapandi greinum, koma ungu listafólki á framfæri og auðga menningalífið á Norðurlandi með ólíkum hætti, vil ég segja. Í fyrra sumar unnum við með til dæmis 1862 Nordic Bistró, sem er veitingastaðurinn í húsin okkar, og bjuggum til dagskrá sem heit Sumardjass. Það var ágætlega sótt, en allt og fáir erlendi ferðamenn sem komið þanga. Í sumar þá ætlum við í annarskiptið að starfa með Akureyrarstofu og listasumri á Akureyri. Og við bjóðum í ár upp á 10 randalínur, 10 fimmtudaga.
þar sem við bjóðum upp á viðburði sem að henta vel bæði innlendum og erlendum ferðamönnum, auka þetta íbúana sjálfra. Þetta dansverk, hljóð og myndgjörningar, tónleikar með íslenskum dægulegaperlum, lögum Jóns Múla og Jónasa Árnasonar og heimildakveikmyndasýning Íslandsmeistara Káa og Þórs í kvennaknattspyrnu, svo eitthvað sem nefnt. Þetta lagskipt og skemmtilegt, finnst okkur, og nokkuð sem við berum fram með stolti. Með þessu skemmtilega samstarfi getum við verið með áhugaverða og aðlaðandi viðburði yfir sumartíman og við bjóðum upp á vettvanginn og listasumar býður upp á styrk fyrir búnaðarlegu auk þess að kynna viðburðina. Hér eru sóknarfæri og sem að felast í enn öflugra samstarfi og við ólíka aðila til að geta boðið upp á enn fleiri aðlaðandi viðburði yfir sumartíman þegar fjöldi ferðamanna hvað mestur á svæðinu og innspýting fjármagns til að framkvæma og fjölga starfsfólki auk fjármagns til kynningar kæmi afar sterkt hér inn. Og þá að bollakökunum. Eins og við vitum þessi tegund oftast lítil í magni en við erum til í að leika okkur með innihald þeirra og auðvitað kremið. Kannist ekki við það? Er það ekki? Jú. Já. Í sumar þá bjóðum við upp á nýja tegund á okkar hlaðborði. Það kannski ekki úr vegi að minnast að það reynda núna. Við erum mjög heppin hjá menningafélagi Akureyrar því við höfum afar hæfileikaríkt starfsfólk sem að gera manni kleift að búa til einfalda vöru með svolítið miklu tvisti. Á fimmtudögum frá 21. júní til 2. ágúst ætlum við að bjóða upp á leiðsögn og þetta semst sömu daga á randalínu listasumars er í boði. Af því að við ætlum að nýta starfsmanninn í miðasölunni til að vera með leiðsögnum hof fyrir erlenda gesti sem og reyndar innlenda því að við ætlum að vera með tvær leiðsögnir þessa daga. Nú leiðsögnin húsi verður sögð út frá starfsmanninum sjálfum, nefnilega ungri listakonu frá Akureyri sem að segja frá því hvernig það sé að koma heim eftir nám í söng og leiklist og tækifærunum sem eru til staðar í húsinu fyrir hana sem listamann. Leið og hún leiðir fólk húsi, segir hún sína sögu. Þarna gekk hún í tónlistarskólan sem á þriðju hæð. Hún hefur komið fram í sölum húsins, bæði sem nemandi og listakona á sviði. Hún brestur að sjálfsögðu í söng til þess að leifa ferðamönnunum að heyra hljóngæðin og fer með þau meðal annars í búningageymslu leikfélagsins sem staðsettir í kjallaranum og upptöku verið á annari hæð, þar sem að draumar geta ræst. Og leið vekur hún hljóðfæraleik leið vekur hún athygli því að rödd hennar gæti heyrst í erlendri kvikmynd á sem hljóðfæraleik samnemenda hennar og tónlistakennara sem að spila í Sinfóníuhljómsveit Norðurlands. Og það eru fordæmi fyrir þessu og kannski nýjasta dæmi hérna Lói þú flýgur aldrei einn. Þar gæti hún heyrt sína eigin rödd koma í gegn. Og við teljum þetta skemmtilega og persónlega nálgun á leiðsögnum húsið og vonumst auðvitað til þess að hún eigi upp að pallborði hjá ferðamanninum. Hvað var það sýnileika og sölu, þá búum við svo vel í hofi að hafa upplýsingamiðstöð ferðamanna í húsinu. Og þanga kemur fjöldin allra ferðafólki í leita meðal annars afþreyingu og það ætlum við auðvitað nýtt okkur. Og ég vil reynda að svo bæta því við að fjóra daga af þessum sex sem við verðum með þessa leiðsög, þá eru skemmtiferðaskip í höfn. En menningarhúsi hof er yfirleitt fyrsta stopp þegar farþegar sem að ganga lausir til að sækja sér bæjarkort. Og þarna sjáum við þetta tækifæri til að koma vörun okkar á framfæri. Önnu tegunda bollakökum sem við bjóðum upp á hverju sumri er listaverkasýning á veggjum Hamragils og Leynings. Ekkert kostar að taka bita af þeirri bollaköku og ferðamenn veita henni mikla athygli og þykir gaman að virða hana fyrir sér. Í sumar er það einn þekktasti utangarsmaður íslenskra myndlistasögu Stefán Jónsson frá Möðrudal, betur þekktur sem Stórvar, sem að prýðir veggina með litríkum og naífum landslags- og dýralífsmálverkum. Við ætlum að bjóða upp á eina leiðsögnum sýningun á ensku með langafabarni Stórvals. Og ég myndi halda að það geti orðið bragðgóð bollakaka sem að veiti sérstaka upplifun þegar bitið í. En það eru margir á boðslistanum sem ekki skila sér. Inn í húsi á síðustu tveimur árum teljum við hátt í 300.000 komur og hefur fjölgað nokkuð en þó ekki takt við fjölda ferðamanna til landsins. Svona einn og hálfur, já hvað ég segja, það er svona rúmlega einn þriðji hluti þessa fjölda kemur í hús á tímabilinu maí til loka ágúst og það er meiri hluti erlendi ferðamenn vegna heimsóknar í upplýsingamiðstöðina. Og þó að framboð menningarlegar afþreyingar sé ágætt, þá skila erlendir ferðamenn sér ekki til okkar. Og hvað veldur?
Að hluta til er ég viss um að ein ástæðan er einfallega skortur á kynningu til þessa hóps. Við höfum í raun ekki fyrir núna með leiðsögninni sem við ætlum að bjóða upp á í sumar beint augum okkar að þessu markhópi sérstaklega síðastliðin 2 ár. Og afar fáir þeirra nýta sér það sem í gangi við vetratíman þó 213.000 ferðamenn hafi komið til Norðurlands í fyrra. Í heild kom á síðasta ári samkvæmt nýrri samantekt rannsóknar og ráðgjöf ferðaþjónustunnar sem gerða fyrir markastöðu Norðurlands 573.000 erlendir ferðamenn til Norðurlands eða 29% af þeim sem að koma til landsins í heild. Og langt flestir koma að sumri eða 63% og 37% utan sumars. Ef litið svo til talna í ferðaþjónustu sem að ferðamála stóka út í júní 2017 þá greiða ferðamenn mest fyrir sundlaugaferð, bæði sumar og vetur, þegar aftræðingur að ræða. 35% vilja söfna vetri en 43% að sumri. Og þetta telja reyndar frábært sem gömul safnakona og afar ánægilegt að sjá hvað söfnin eru komin hátt upp í þessu. En athyglisvert finnst mér að tónleikar og leiksýningar eru ekki á blaði. Og hvað veldur? Er kynningin ekki nógu góð? Nær hún ekki til þeirra? Eru viðburðnir of dýrir? Og þetta eru kannski spurningar sem vert er að velta fyrir sér og vinna eftir í vinnusmiðinni. Ánægjulegt hins vegar að gistinóttum hefur fjölgað á Norðurlandi og áætlað að 456.000 erlendir ferðamenn hafi gist að jafnaði þar í 3,1 nætur. Fjölgunin hefur verið mesta vetri og það eru þetta afar ánægjulegt og sýnir okkur svart á hvítu að það liggja sóknarfæri. Nærtækt dæmi beintflug Superbreak frá Bretlandi til Akureyrar. Þá fáum við fjöldan allan af bretum á svæði sem að gista í 4 nætur ef mér misminnir ekki og þarna sjáum við tækifæri sem felst í því að bjóða upp á til dæmis klukkustunda tónleika þar sem íslensk tónlist eru kynnt með ólíkum hætti á fimmtudagskvöldum í Hömrum en það eru kvöld þar sem þetta ferðafólk er ekki með dagskrá í þessum fyrirfram ákveðnum pakkaferðum. Þarna værum við að mæta ákveðnu þörf, koma listafólki á framfæri og lyfta fram íslenskri menningu og nýta húsakynnin betur. Ef litið til svara erlendra ferðamanna og hér vísa ég aftur í tölur í ferðaþjónustu frá ferðamálstofu við spurningunni hvað fólki finnst minnistaðast í dvöl þeirra hér á landi þá svara langt flesti því til að það sé náttúruting. Leiðir ekki minnst á að það vanti meira úrval menningalegrar afþreyingar þegar ferðamenn eru spurður út í hvað bæta má í ferðaþjónustunni. Er nóg að kræsingum af menningarlegum toga á boðstólum? Eru við nógu sýnileg? Og gert nóg úr menningunni? Já, það flögur ótal spurningar í höfði manns þegar maður lesi tölur ferðaþjónustunnar. En getum við nýtt okkur þessar upplýsingar til að bjóða gestum okkur til sætis við hlaðborði sem að nú svignar undan kræsingum menningarlegra afþreyingar? Að ég tel allavega. Já, ég bara hreinlega ekki vafum það. Og hér á ég að sjálfsögðu bara ekki bara við menningarfélag Akureyrar heldur auðvitað landið allt. Vonandi getum við í sameiningu sem sagt krufið þetta og lítið á sem tækifæri til aðgerða sem að laða ferðamenn að þessu stútfulla borði menningar sem að við viljum að þeir njóti með okkur. Af því að það mikilvægt að muna að hlaðborðið þarf að vera ekta. Að við bjóðum ekki upp á gervirjóma. Ferðamaðurinn hann finnur muninn rétt eins og við hinn. Og svo það líka svolítið þetta sem að bæði Daði og Þuríður nefndu á með upplifunina að upplifunin hún getur svo sannarlega hitt manni hjartastað og þá leið orðið ótrúlega mikilvægt og mikilvægt og eitthvað stórkostlegt afl í markasetningu fyrir okkur. En sóknarfæri. Nærtækastu tækifærin félags kannski í því helst að gera það sem fyrir að sýnilegra með bættri kynningu og með góðu samstarfi við ferðaþjónustaðala. Og oft má gera það með einföldum hætti. Já, þetta alveg að koma. Ég sé að tíminn ég í 14.26. En þetta má semst gera með einföldum hætti og til þess að spara tíma þá ætlum ég að lesa þetta því ég lesi þetta bara sjálf. Og það er kannski vert að minnast á bara því ég tala svo mikið samstarf að það að er mjög einfalt að fara að vinna með og enn betur með bæði Akureyrarstofu og Markastofu Norðurlands. Það eru mjög einföld skref til að stíga en stundum þar meira til og
Við eigum eftir að koma húsakynnum okkar almennilega á framfæri á erlendum markaði og þá er ég að tala um bæði sem sagt, menningarhúsi Hof og samkomuhúsið sem á þeirri afþreyingu sem að er á Norðurlandi. Og já, þetta eru þetta tilvalin vettvangur til þess að halda ráðstefnur sem eru mikilvægur hópur til þess að ná í. Og menningafélag Akureyrar getur boðið upp á einstaka vöru út frá samsetningu félagsins. Ekki eingöngu sali og þá tækni sem þarf að vera til staðar svo hægt sé að halda ráðstefnur, heldur menningarlega afþreyingu í kringum ráðstefnuna sjálfa og gesti þess. Þessi kaka er auðvitað enn girnilegri þegar kremið komið á, því það sem kemur ofan á og er allt kring gerir hana ljúffenga og jafnvel ómótstæðilega í margra augum. Þarna vísa ég í það að án samvinnu margra aðila og auðvitað alls þess framboð sem að nauðsynlegt er til að hýsa og taka vel á móti ráðstefnufólki, yrðu þessi girnilegheit aldrei til. Og með þeim orðum vil ég þakka fyrir mig og ég vonast auðvitað til þess að sjá makindalega menningarvita ásamt fleirum land allt setjast við girnileg hlaðborð menningar í framtíðinni. Takk fyrir þess. Já. Hörðu, ég hættur að það tekja bara mér líka. Æ, bara öll blöð. Öll blöð, tekur þú. Á já. Akureyring er alltaf freikitt í fjörsins. Og er það vel. En við eigum einn fyrirlestur eftir, áðurinn brestur á með mikilli kaffidrykju. Og það hann Unnar Geir sem ætlar að fræða okkur ferðamenningu í og uppbyggingu í borginni. Gefum honum smá. Já, komið sæl. Ég ætla bara að segja svona í upphafi að fyrirlesturinn sem ég að fara að flytja er fyrirlestur sem Karin María Jónsdóttir, deildarstjóri upplýsingamiðstöðu ferðamanna hjá Höfuðborgarstofu setti saman og ætlaði að flytja en hún hérna, forfallaðist, þurfti að fara til Portland sem er alltaf mikið álag og erfitt fyrir hana, þannig ég hér í hennar stað. Ég ætla að fara aðeins með okkur bara yfir hvar við erum og af hverju við erum þar sem við erum núna í Reykjavík og hérna er svona lítið orða grín, ferðamenn Inc. Takk og hefst á fyrirlesturinn. Ágætt að gera sér grein fyrir hvað við erum að tala. Það eru margar kenningar menningarferðamennsku. Ástæðan fyrir því að ég er svolítið hrifin að þessari kenningu er að hérna erum við að tala áfangastaðinn. Það sést menningin, sagan, viðburðnir, listirnar og hefðirnar á áfangastaðnum. Við erum ekki að tala Plastic Fantastic sem við búum til, heldur erum að kynna það sem þegar er fyrir hendi. Upphafið, hvar byrjaði hún allt saman? 95 þá er skipaður ferðamála fulltrúi hér Reykjavíkurborg. Ferðamála stefna nummer 1 er sett fram hérna 97, Reykjavík Next to Nature. Þannig erum við að kynna borgina sem svona auka afurð af náttúrunni. Við vitum að gestinni koma til að heimsækja Ísland út á náttúrunni og eru svona að veifa aðeins til þar út á velli og benda þeim á að við séum til. 99 skipar borgin síðan menningarmálastjóra og það er eiginlega svona eftir árið 2000 þegar Reykjavík er menningarborg Evrópu að við auðlaust bæði svona meiri trúa okkur sjálf og meira sjálfstraust að við séum í raun og veru menningarborg. Sönnuða að við getum boðið upp afþreyingu fyrir bæði íbúan okkar og gestin okkar. Höfuðborgarstofa er stofnuð þarna 2003 með það hlutverk að kynna Reykjavík fyrir erlendu ferðamönnum, raun og veru bara að kynna Reykjavík. Viðburðardeildin er starfa líka innan Höfuðborgarstofu og upplýsingamiðstöð ferðamanna og það er viðburðardeildin sem heldur utan borgarhátíðarnar, til dæmis eins og menningarnótt. 2004 fáum við síðan menningarstefnu númer 2 og hér er aftur Reykjavík Pure Energy. Þarna er bæði verið að tala hreina orku landsins, en það er líka verið að tala orkuna í samfélaginu, mannlífinu í borginni. Og þið sjáu hérna frá 2008 eru teknar svona ákveðnar stefnubreytingar. Við byrjum með götuhátíðir, svo sem eins og kjötsúpudaginn á skólavörustíg og allt er þetta til að öðlast meira hérna, mannlíf og svona
breyta ásýnd borgarinnar. 2008, til að sjáu þið 2003 til 2008 þá var svona hægur hérna, vaxandi en jafn á komu ferðamanna til landsins og við erum komin hérna í 500,000 2007 til 2008 og við erum óbúrtlega hress og allt rosa gaman þangað til að hrunið mætir en hrunin fylgdi upprisa og í upprisinni þá verður aftur svona viðhorfsbreyting og við förum að hugsa öðruvísi Íslendingar fara svolítið að horfa fram til fortíðar og við erum að spyrja okkur sjálf hver eru við og hver eru okkar gildi, fyrir hvað stöndu við og fyrir svolítið að skoða bara okkur sjálf. Við hættum að ferðast eins mikið en að móti kemur að þá eykst aðsókn á alla menningaviðburði bæði í borginni og bara í landinu almennt. Það tekin ákvörðun 2009 að klára að byggja Hörpu og það segir svolítið mikið hvað áherslur voru uppbyggingunni. Það ekki bara verið að hugsa fjármálakerfið og greiða skuldir, heldur eru líka að hugsa mannlífið og fólkið í landinu. Og þarna tekin ákveðin afstaða hvað ætlum við að setja í forgang í uppbyggingunni. 2009 fáum við síðan menningarstefnu nr. 2 frá borginni og þá menning mannrækt. Og það verið að tala þessa heilunarferli sem við erum þarna í eftir skellin. Og þið sjáum þarna að við náum að halda sjó 2008 til 2010, við erum hann kringum 500,000 og finnst það bara nokkuð gott en við erum svolítið þarna á síðustu dropunum og hvað gerist 2010? Jú, þá fáum við eldgos og aftur beinast augu heimsins að Íslandi fólk var að fylgjast með okkur hérna í hruninu, auðvitað var hrun allstaðar annar staðar en við tókust á við af öðrum hætti og það vakti athygli hér ákveðið að snúa vörn í sókn og Inspired by Iceland verkefnið fer á fullan gang hér og sem Reykjavíkurborg tekur þátt í. Allt eru þetta lóð á vogaskálarnar en það líka annað lóð sem lagt á vogaskálarnar og það þetta hér. 2010, nýr meirhluti í borginni, það var ýmislegt búið að ganga á í Reykjavíkurborg, óteljandi borgarstjórar, en hér fáum við borgarstjóra í bleikum jakkafötum og pönkara með svör sólgleru og djöfaf undir hendi og þeir taka völdin. Jón Gnarr sat í 4 ár sem borgarstjóri og á þeim tíma veitti hann 500 viðtöl til erlenda blaðamanna á þessum 4 árum og það bara ágætis landkynning frá einum manni þó hann sé bleikum jakkafötum. Við getum kallað þessa yfirtöku, þetta var alltaf kosning en alltaf hann hérna þessar breytingar við getum kallað þetta gjörning við getum kallað þetta pólitík við getum kallað þetta djók en djókurinn gekk upp, hann virkaði hann sat í 4 ár hann getum meira annað ekki það sagt allt eru þetta lóð á vogaskálunar þannig að 2010 fara hjón svolítið að snúast en með öðrum hætti til dæmis eins og verbúðurnar út að granda á geirskötu þau fá nýtt hlutverk, það verður að nota húsnæði og fjárfestega sem nú þegar eru með nýjum hætti þar þriðja ferðamálastefna lítur dagsins ljós og núna kynnum við okkur sem City for All Seasons við erum semst borg og við erum tilbúin að taka móti gestum allt árið um kring ekki bara á sumrin þegar þú ert að skoða náttúruna heldur erum við hér og getum staðið með okkur sjálfum þannig að sjálfstraustið hefur aukist atvinnustefna Reykjavíkurborgar lítur dagsins ljós 2012 og þarna 2014 erum við komið þriðju menningarstefnuna og hér stíð aðeins fasta til jarðar og sagt bara og menning mannréttindi. Þetta bara réttindi sem íbúar eiga rétt á. Það að njóta menningar. Og þið sjáu hérna ekki bara náu að halda sjó hérna 2010 heldur hoppar línan ansi hratt upp. Þetta eru mörg lóð, það líka krónan er lág, það ódýrir að ferðast til landsins. Þetta ekki bara eitthvað eitt atriði sem breytir þessu. En við erum ansi hress og þarna 2014 erum við komin í milljónina. Það var til þess að við þurftum að endurskoða ferðamálastefnu Reykjavíkurborgar því hún gerir ráð fyrir að 2020 væri við komið með milljón. Þannig að það farið í að gera nýja aðgerra áætlun út frá ferðamálastefnunni. Svo vinna tók 2 ár og þannig að þegar hún samþykkt 2017 þá erum við komin í 2 milljónir. Þannig að það sem við erum að gera núna að við erum bara að endurskoða alla ferðamálastefnuna frá grunni. Höfuðborgarstofa heyrir undir menningar og ferðamálasvið Reykjavíkurborgar og það er verið að skoða bara alla þætti og aðkomu borgarinnar að
ferðamálum. Svo gerist annað, allt einu erum við stórþjóði fótbolta og minnst þetta svo æðisleg mynd henni svona, hvað? Þú veist, við getum gert það þessu, við erum bara geðveitt góð í fótbolta. Hann er eitthvað smá pyrraður af því. Hérna sjáum við, jú, 2017 þá hérna hægir aðeins á, en línan vísar samt upp. Og við erum að fara að slefa þarna í 2.5, sem er bara geðveitt. Reykjavíkuborg, menningaborg, hvað þýðir það? Það eru margar stoðir undir. Það er jóla, hátíðar og kvikmyndaborgin. Það er friðaborgin, ráðstefnuborgin, vetraborgin, tónlistaborg, bókmennta og hafnaborg. Og þessi þættir eru ekkit bara hjá okkur og menningar og ferðamálasviði. Þessi þættir hafa smitað inn í allar stefnur og svona hugsunhátt innan borgarkerfisins. Kvikmyndaborgin er eitthvað sem er þegar bara komið inn í aðalskipulag borgarinnar. Þetta er ekki bara hugmynd sem okkur finnst sæt og fín, heldur er þetta komið inn í aðalskipulag. Þannig að þetta hefur smitað og haft áhrif allstaðar í kerfinu. En hvað gerum við svo? Hvert erum við að fara? Til að vita það, þá þurfum við að safna betri gögnum. Gríðargögn, þessi big data, okkur vantar upplýsingar. Þættir sem við getum gert í sem höfuðborgarstofa er til dæmis verkefni sem við erum að vinna núna að rafvæða gestakortið til að fylgjast með og kortleggja hvert eru gestirnir okkar að fara og hvenar og í hvaða röð og hverjir eru þetta. Þar getum við að fara að þjónusta okkar gesti betur og brugðist við fyrr. Spjallmenni eða chatbot er eitthvað sem við erum að setja upp á heimasíðun okkar og þar söfnum við þá þeim spurningu sem gestirnir okkar er að spurja. Hvað er það sem við þurfum að upplýsa betur og hvernig getum við veitt betri þjónustu. Eins erum við að endurskoða alla heimasíðun okkar og þar náttúrulega söfnum við, tölum við klikk, hvað er það sem fólk er að skoða og hvernig getum við brugðist við. Af því að við þurfum að, við erum ekki lengur bara út á götu að öskra Reykjavík, heldur núna eru gestirnir komnir til okkar og við þurfum að taka á móti þeim og í staðan fyrir að vera alltaf að bregðast við að þá viljum við vera sérst leiðandi. Við erum meira í upplýsingagjöf, við erum meira í stjórnun með gríðargögnum, big data yfir gestin okkar, að þá getum við fara að skoða hvar eru köldusvæðin, hvar eru heitusvæðin, hvar eru við að nálgast þolmörkin og hvernig getum við brugðist við því, hvernig getum við fara að velja upp þessi köldusvæði og kæla heitusvæðin. Viðhorfskannanir segja okkur að viðhorf borgarbúa er mjög jákvætt gagnvart ferðamönnum, sérstaklega í miðbænum, en það er aðeins minna í Grafarvoginum, sem er svolítið sérstakt. En hérna, það segir okkur eitthvað, ég veit ekki hvað það segir okkur eitthvað, þetta er eitthvað sem við getum unnið með. Ferðamennir okkar er farnar kvarta yfir ómörgu ferðamönnum í miðborginni og þá þurfum við að bregðast við því. Og þá getum við farið að benda þeim á önnur svæði sem við verðum að heimsækja. En þetta getum við, núna erum við svolítið bara svona taka púlsinn, tekur púlsinn svona reyndar en þetta er svona kanna vindáttina. Og svona mér finnst svolítið þetta og við komum fram með ákveðna kenningar og svo söfnum við gögnum til annarkvort að sanna kenninguna eða afsannana. En það sem við þurfum að gera núna með gögnunum er að byggja okkar kenningar á gögnunum. Og það er það sem segir okkur hvað er raun og veru að gerast. Og það er það sem við erum að fara að gera. Búm, takk fyrir. Hún Inga Hlín ætlar að taka næsta erindi. Hún kynningar á markaðsstarfi. Sviðs ferðaþjónustu og skapandi greina á Íslandsstofu. Við gefum henni gokkar. Heyri, sæl blessu. Gaman að vera einn í dag. Okkur fannst mikilvægt að bara aðeins að fara yfir bara mjög stuttlega það sem við erum að gera og hvernig við tengjum saman listir og skapandi greinar og ferðaþjónustuna í okkar svona daglegu störfum. Þannig að ég ætla að vera mjög brýf og ef vantar dýpri upplýsingar þá erum við hérna á eftir. En okkur fannst svolítið mikilvægt að við áttum okkur svona svolítið á þessum svona kjarna í starfsemi Íslandsstofu tengt þessu. En Íslandsstofa er auðvitað samstarfsvettvangur atvinnulífs og stjórnvalda eins og við þekkið. Og okkar svona stefna í markaðsmálum tengist þessum fjórum stoðum að greiða fyrir útflutningi vöru og þjónustu, laða til landsins erlenda ferðamenn, kynna menningu og skapandi greinar og laða til landsins erlenda fjárfestingu. Og okkar svið
er hérna í raun bara á miðjan, laða til landsins erlenda ferðamenn og kynna menning og skapandi greinar. Og þið sjáu að menningin svo sko, gegnum gangandi gegnum allt, að áherslu þættirnir í tengslu við menningu og lykil árangursþættirnir sem við vinnum eftir snúa að menningu skapandi greinum og hvernig við kynnum áfangastæðin. Og allt þetta tengt því að við viljum fá ferðamenn til landsins, við viljum auka gjaldeyristekjurnar með því að flytja út, við viljum líka auka áhugan hér á bara almennir viðhorf vitund landið okkar á jákvæðan máta og svo framvegis og svo framvegis. Og það sem að við gerum að við skiptum starfinu og sviðinu okkar inn í tvennt og svo þræðir þetta allt saman, að við erum samstarfsvettvangur fyrir íslenska ferðaþjónustu sem stuðlar að samræmdu kynningar og markaðsstarfi erlendis. Þarna vinnum við markaðsstofunum, fyrirtækjunum og öllum þeim sem snýra ferðaþjónustunni sjálfri. Og síðan erum við samstarfsvettvangur að kynna Ísland sem upprunaland skapandi greina og stýða við kynningu í íslenskri menningu erlendis. Og þarna ekki bara menningar kynningi þeim skilningi heldur við að vinna við útflutningsaðstöðuna gagnvart miðstöðum skapandi greina. Og mér finnst oft einföld útskýring á hvernig þetta samstarfi miðstöðaskapandi greina snýr að við erum kynningar miðstöð ferðaþjónustunar og svo eru miðstöðarnar kynningar miðstöðar fyrir myndlistina, fyrir tónlistina og svo framvegis. Við erum ekki á dýftinni þar heldur við vinnum við með miðstöðunum. Við erum eins og meira kannski á dýftinni gagnvart ferðaþjónustunni. En þarna vinnum við að margskonar málum með miðstöðunum en svo auðvitað þræðist allt okkar kynningarstarf inn í menninguna. Og dæmi bara aðeins samstarf og okkar hagaðila. Við erum að vinna með markastofunum eins og ég nefndi áðan íslenskri ferðaþjónustu fyrirtækjunum af öllum gerðum og stærðum og slíku og síðan gagnvart skapandi greinum þá erum við meira að vinna með miðstöðunum en beint kannski fyrirtækjunum. Það ef við nefnum miðstöðarnar, hönnunarmiðstöð, útón, kynningamiðstöð íslenskra myndlistar, miðstöð íslenskra bókmynda, kvikmyndamiðstöð, tónverkamiðstöð, sviðslistir, bíl og safnaráð. Og þarna sem ég tel upp eru þeir sem að mynda það sem við kallum fagráð, lista og skapandi greina hjá Íslandsstofu. Það eru starfandi 6 fagráð sem eru svona ráðgefandi til stjórnar Íslandsstofu. Við erum með það fyrir ferðaþjónustuna og miðstöðaskapandi grein eru svona þess að öðrum toga þar sem að þarna eru ekki fyrirtæki eða stjórnvöld beint og að ráðréttin séu með, þarna eru miðstöðarnar beint að vinna með okkur. Og það mun endurspeglast svo inn í okkar daglegu starfsemi í því sem við gerum. Síðan auðvitað erum við með allskyns samstarfsverkefni í Ísland allt árið eða það sem þeir þekki kannski meira eins og Inspired by Iceland en Inspired by Iceland okkar vörumerki í öllu okkar starfi, Iceland Naturally og þannig eru samstarfsaðilar fyrirtæki stjórnvöld og sveitafélög og svo erum við með ákveðum svona sértæk markaðsverkefni og þar vil ég nefna sérstaklega samtökum söguferðarþjónustu sem að hún Kasia sem að kemur hérna eftir starfsmaður fyrir og staðsett hjá okkur og vegum þeirra. En að sama tíma erum við að nýta samlegan í okkar störfum og svo gerðist ég svo kræf að ég fekk að stelina aðeins með hann að það eitt fæðingarorlof í gangi. Þannig að hún starfsmaður okkar líka og við nýtum hennar þekkingu núna næsta árið. Sem afar ánægilegt og kannski sýnir líka hvað við getum unnið mikið saman í þeim tengslum. Menningarferðaþjónustu svo einmitt eitthvað verkefni sem við höfum viljað efla og skoða hvernig við getum unnið enn betur í samstarfi. Og ég kem aðeins inn á eftir. Grunnstoðirnar í markaðssetningu, þetta ekki auglýsingin okkar, heldur alltaf sem við leggjum áherslu á þegar við erum að móta okkar markaðsáherslur og markaðsstefnur og það í bæklingi á borðinu ykkar. Við áttum það hins vegar bara á ensku en það á íslensku á netinu. Og þarna vil ég benda ykkur sérstaklega á, til dæmis, að okkar megin áherslu þættir eru menning, ævintýri, sköpunarkraftur, sjálfbarni, dulúð og hreinleiki. Og hljómfall skilabóðina snýr líka að menningunni og markhóparnir sem að Daði kom inn á áðan. Þannig að allt okkar starf í raun endurspeglast í þessu. Líka þessi mynd, bara svona þetta eru 12 tækin sem við erum að vinna eftir, við erum með vefinn okkar sem við komum inn á menninguna, við erum að auglýsa veldum mörkuðum, við erum að senda upplýsingar til dæmis allar hátíðarnar á erlenda söluaðala, sendur reglilega fréttabréf, við erum að vinna með almannatengslaskrifstofunum okkar, þeir láta líka vita því sem er að gerast á landinu og líka það sem er að gerast erlendis, hvað sem það í raun tengist. Og svo hefur við verið að styðja við 28 hátíðir innanlands og þá erum við ekki að leggja fjármagn í viðburðin sjálfan, heldur erum við aðstofa við fjölmiðla og almanna tengsla erlendu mörkuðunum og láta við vita gegnum samfélagsmiðl og annað. Þannig að þetta bara svona sem dæmi.
En áherslur í samstarfi listaskapandi greina sem kemur með landsfundi fagráði listaskapandi greina á þessu ári og ég vildi nefna sérstaklega að við erum að skoða menningarlandið Ísland og það ekki endilega bara tengt menningarferðaþjónustu, heldur bara hvað skapandi greinar og hvernig þær standa og mynda ákveðin svona, finna svona leiðarljósi og stefið í því hvað við viljum leggja áherslu á. Það auðvitað ekki auðvelt vegna þess að við erum með tónlist og hönnun og myndlist og fleira. Þannig að það eitthvað sem við munum skoða betur á árinu en eitt af lykilmálunum þar og það það sem að kannski ferðaþjónustan farin að búa mun betur við núna en gerði ekki eru hagtölur og lykilmælikvarðar. Við erum komin nokkuð langt með við skapandi greinar sem að eiga ekki neitt. Og, hérna, og þá tekið þess til orða, það vantar að allar upplýsingar í raun eins og staðan er núna. Og hérna, þannig að það, við höfum verið að vinna með miðstöðunum að því að kannski aðeins að íta í hagstöfunum og fleiri. En þetta svona lykilatriðin í því, en svo vil ég nefna varandi ferðaþjónustuna og marka setninguna sjálfa gagnvart áfangastæðunum, að þá menningin auðvitað lykilatriði. Og að til ömyndi ég segja herfyrirn okkar sem inn á vefnum og við erum að taka 32 stafi fyrir hvert einasta landshluta kemur að sjálfsögðu mikið inn á þetta. Og þetta bara svona lykilatriði því og þegar ég var að byrja þá vorum við mikið að tala það að náttúran væri alltaf í forgrunni í öllu sem var verið að gera og þið muni eftir þessu umræði þá var verið að sýna myndir af fossum og jöklum og engin einu sinni stóð á þeim, þá var eins og að byggja engin á landinu. Þannig að þetta eitthvað sem við höfum síðustu árin alveg verið með mikinn fókus á að það sé fólk á myndum, við séum að sýna meira heldur náttúruna, sýna mannlífið, sýna söguna, sýna hönnunina, tónlistina og svo frammeis og það hefur verið lykil svona bara kjarni í mörgum af okkar markaðsherferði. En eins og ég sagði, ég ætla að vera mjög stuttur, þannig að þetta mín síðasta glæra, alveg eins og Daði, við erum öll í Tíma Ísland og þetta kannski akkurat núna hjá okkur stóra verkefni í þessu mánuði og búið að vera síðustu mánuðina er að vinna því að kynna landið okkar samhliða þeim áhuga sem að landið að fá í tengslum við fótboltan eða knattspyrnuna sem ég fallir á orð. Þannig að hérna, ég hveti ykkur til að taka þátt í því líka en að sjálfsögðu erum við alltaf að vinna eftir þeim kjarna og þeim grunnstoðum sem við höfum sett í okkar markastarfi og viljum gjarnan heyra frá ykkur líka varandi það, hvernig við getum alltaf bætt okkur og fókusir það betur, þannig að það skiptir gríðarlega miklu máli í markastarfi. Takk fyrir. Svo lágum við þetta, nú erum við komin að tíma aftur. Það eru bara af, hérna, já, það gaman einmitt að það pælingar með sko hagtölu fyrir skapandi greinar, það skemmtilega umræði, ég veit ekki hvort hún á heima hérna, bókstælega eða ekki, búm, en það gaman að segja frá því, ég var einmitt að baukast í þess í morgun, ég var að skrifa, hérna, forsætisráðuneytinu vegna þess að það er víst búið að ráða nýja mannesku í forsætisráðuneytinu til þess að fara í sérstaklega hagtölur fyrir skapandi greinar og það náttúrulega fagnaðar mál ef það virkilega staðreind sko. En það náttúrulega eftir að fá þetta endalega staðfest frá forsætisráðuneytinu. En það búið að mikil umræða þetta og það vissulega hefur staðið sko, skapandi greinu fyrir þrifum að vera ekki með betri hagtölur. En í málefnasamningi ríkisstjórnarinnar stendur það svart á hvítu að það hluti af þeim málefna samningi að stuðla að betri hagtölum fyrir skapandi greinar á Íslandi og hjálpar til við vöxtina vissulega vegna þess að við sjáum hvað gerðist fyrir ferðaþjónustuna þegar hún fór að fá almennlegar hagtölur sína starfsemi. En já, við skulum vinda okkur í síðasta hérna erindið að sinni og það einmitt hún kallar sína sem ætlar að fræðu okkur common brand, er það ekki? Já. Amen. Thank you. First of all, I'm very happy to be here and to have listened to all the presentations because it really means, they really tie very well with what I want to say and kind of what I want to bring your attention to and what we can hopefully work further on in the workshop that is going to happen after my presentation. My name is Katarzyna, but the short, much more easy version is Kasia. So if you've heard both, now you know.
as Ingrid said, I will take over Odni's project while she's on maternity leave, but I've been actually at Islandstofa for quite some time now. I've been working for the Saga Trail Association for some time, so I have kind of a good understanding, I believe, of what you have been talking about from that point of view. But I've also been working on a project with FISOS, with the Association of Museums of Iceland, so that also gives me a very good perspective to kind of share the observations that I've had or that we've had with these associations that will be really good points for discussion after this presentation. But what I would like to start with here is to say that in my presentation I will walk you through a little bit of the opportunities that I see or that we see based on the work that we've done with the associations on the opportunities that are there today for cooperation, for cultural institutions, for museums, and anything related to that. And also, I would like to stress why cooperation and collaboration is so important, especially when we talk about culture and promotion of culture. But first things first, definition of cultural tourism. You have all basically mentioned a little bit of everything connected to this and the target groups that have been also mentioned a few times now. Yes, cultural tourism. It's people or travelers who want to be connected, engaged with the country that they come to. They want to experience the people, they want to experience the history of the country, the destination, and they also want to be part of shaping it. They want to be part of whatever is happening. So this is actually a very, very interesting and very important indication, because it really helps us work with the target audience that we have observed, and also what Dadi was talking about earlier, that cultural tourism is one thing, but when we look at the target audience or the traveler that wants to come to Iceland or already is traveling to Iceland, we see that the needs of the traveler are exactly very much in line with the cultural tourism. And this means that the needs of the traveler are that the traveler wants to experience more. They want to travel further, so they want to explore Iceland more. They want to connect with the local culture, art, and people, and that is in many different ways. They want to have a positive impact and feel connection with locals, and that also has been mentioned a few times, so it really sends a very strong signal. And also the fact that they want to have a positive impact is also extremely valuable for us, or Islandstofa, with the work that we do with promoting the responsible tourism and responsible behavior when they come to Iceland. So this actually ties in very well. And then the last thing that kind of sums it up very well is that the traveler wants to have a meaningful experience. So the meaningful experience here means that they want to have they want to experience Iceland while they are here, but they also want to continue being kind of linked to Iceland after they leave, or also before they even plan their trip. So now that we know, or that the cultural institutions and museums, let's say, know that this is the profile of the traveler that we want to attract and want to engage with, then what can we do? What can the cultural institutions and the museums and people working within those, what can they do to respond to those needs, to actually engage the traveler, to come in a better communication with the traveler? And it's always good to start with a common goal. When we talk about cooperation, and especially when we talk about cultural world and cultural tourism and creative industries, the common goal is extremely important. And this is really the basics of everything. And why common goal is in particular important here? Because it really helps us increase the value proposition of all the museums, all the cultural institutions around Iceland. And the cultural proposition of Iceland is very diverse, and it's very it varies very much. So we are not only talking about the museums when you think about cultural Iceland, but it's not only very diversified, but it's also geographically scattered, which means that a lot of institutions around Iceland, cultural institutions, they struggle with similar issues. And we've also kind of mentioned or discussed this a little bit, that they struggle with similar challenges. So actually, bringing people together, bringing all the stakeholders that are relevant for this together to one table and allowing them to talk and find a common goal,
might increase their value proposition by the fact that they will actually complement each other. They will complement each other's offers. And that already makes it a, you know, a better value proposition. Then how do we else respond to the needs of the traveler? Well, all the institutions, all the museums, I will repeat those words very often, they have to focus in a, and increase their presence in a conscious way. Like you were saying with Reykjavik, we have to, you know, try to be more active, we have to be proactive and do this in a conscious way. And then this will also help us find our unique selling points. And then again, coming back to increasing our value proposition. So this is actually all very much interconnected. And when once we have done that, once the institutions have done that, this or having the base in those points will help them curate and maybe create and then curate a unified message and storytelling that can be passed on by all the different organizations, which we also try to do at Islandstova with our marketing materials generally, that we have a unified message. And we will then really be able to tell stories about what really constitutes Icelandic culture, and especially in those more niche areas that, for example, we want to promote and are not necessarily falling under the general promotional materials. And then last but not least, of course, summing up all these things, this will help the organizations develop a joint communication strategy, which is, of course, something that we should strive for in general. So now this takes us to the next question, or the next kind of inspirational point, is how can we do that? And I didn't mention at the beginning of my presentation, but actually with the points that I'm bringing up here, I don't really want you to have an understanding that these are the recommendations, this is the action plan that we have worked on, and this is how it should be done. It's rather just food for thought, it's inspiration, because we will have the workshop in a few minutes. So you should treat those as good examples of what things could be done, how they could be done, how they could be approached, and really, of course, bring your perspective to this. So by all means, don't perceive it as carved in stone, rather as inspiration on how things could be done. And then exactly, how can we do better? How can we improve our offering? First, tap into the existing networks. And I will mention these two networks in a moment, which is FISOS and Saga Trail. These networks, they've been in Iceland for a very long time, and a lot of you are probably, or have been, or are members of one or both of them. But they have really good legacy. They've done work together for a long time, meaning that they know how to cooperate, at least on some levels. They for sure, it can be done better. But the fact is that at least they do have experience in that. So they already have initiated discussions about that. And exactly, they have discussed common challenges many times. And maybe they still struggle to finding an appropriate answer and how to move forward. But nonetheless, they really have already done that. So it's a really good starting point to actually tap into the knowledge and the know-how already. These networks also help in sharing best practice. As I mentioned before, geographically Iceland is very scattered, and the institutions are, and it's very diverse. So sharing best practice, how things can be done best, and how do you do them? How do you do them? How do you welcome your visitors, and how do you kind of get the most out of the visit of the travelers, is something that they can discuss here. And this, of course, will mean that they will work together at the end of the day and develop a common platform. And the develop a common platform is the very, very important thing. And as I say, it's not an action plan. It's a recommendation that a common platform would allow people to really come together and brainstorm together how things can be done, how we can improve our work as one institution, and how can we improve our work as all together. And exactly, the whole is greater than the sum of its parts, as a famous philosopher said, meaning that if we work together, we can create more. The value is always better, it's always bigger. And having these two networks that are already functioning, FISOS and Saga Trail from 2006 and 1981, I'm sorry, and the fact that I have worked with them while being at Islandstova really shows that we try to connect as much as possible. So it's actually in our hands now to
to do more with it. And that's why this project, that's why we want you to put your brains into work in the workshop part and try to come up with ideas or projects, yes, any kind of short-term or long-term cooperation that you can think of that would make a difference and could help us promote Iceland as a cultural destination in a greater sense. And the case of Fisos in the title of my presentation, because with Fisos at the beginning of this year, we have made a little project in helping them increase their online visibility and increase their cooperation and finding direction and action points on how to do better and how to find a common platform in the future to promote the museums and promote cultural institutions. So actually Fisos is now focusing more today on improving the skill set of its workers, on helping them get better at the job that they do. And Saga Trail, for example, is more of a forum for collaboration, and they've actually created this kind of umbrella brand that is promoting Iceland already in some capacity as a Saga and History and Heritage Association. And as I mentioned before, tapping into these networks, for example, with Saga Trail, they are part of international projects, EU projects, meaning that they have access to networks abroad that work with very similar things. So again, we are extending the network and tapping into those networks and working with them and finding the common grounds is really the way to go. And now, what are the benefits of these common platforms or creating a common platform like as in the case of Fisos, which we have found out while working with them? First of all, if we have a common platform or if we bring people together, it's maybe common platform is a right name, but maybe it isn't. Maybe it's just really about starting a conversation and engaging, you know, the stakeholders and people to just talk together and find common denominators and find common goals. And one of the main benefits is, of course, that it's wider outreach, that people can promote the organizations through the other organizations. So it goes wider. It's easier access, meaning that that both the locals, so we just regular people living in Iceland, when we meet travelers or anybody that's interested in finding information about events or exhibitions or any kind of institutions in other parts of the country, for example, than the ones that we live in, then we can find that information somewhere. So this is very important that we are also the ambassadors for that we have that information at hand and we can direct them to one platform, one website, one social media platform saying this is the source, this is the place where you can find everything. And if I travel to, let's say, north of Iceland or east of Iceland, that I know as well where to find information for myself instead of going through many different profiles, through many different websites, trying to find whatever I like. I have one simple platform that will give me all that information, and I think that this is a very, very, very important point here. And having these two points, as I just said, gives us also the opportunity to tell better stories, because we bring everything together, we bring the information, the stories that we have from different regions, from different organizations, and then we can create more round stories, we can create the experience, we can engage people in what we tell. And then, exactly, it helps us build an engaged audience. And with that, it also helps us be more efficient and creative in budget utilization. I know that a lot of organizations, a lot of cultural organizations struggle with the resources to dedicate people working for a cultural organization or for a museum to do both promotion of that generally and exactly selling tickets or just welcoming guests. It's very complicated. So actually, joining forces, doing this together, means that we can dedicate more resources or dedicate specific resources, hire one person, two people, to manage these platforms, to manage the curation of the process. By doing all of this, the last two points, we place Iceland on the international cultural and field expert map. With field expert map, I mean here that if you, for example, take archaeology and something happens in Iceland that's very, very interesting, some really interesting fact
that maybe would go unnoticed in general public, if we have these outlets that we can promote it in to the wider audience, then we can use that fact into building a bigger and better story. So this will definitely help Iceland to exist in a more strong way in the on the international map. And increase Iceland's prosperity and positively impact all regions of Iceland and their cultural efforts. So we will all be better off by doing things together. And now to end my presentation, I will not do any kind of sum up or any action points, but instead I want to leave you with this question for the workshop. Is building a common brand or platform actually possible? And if, in what capacity, how? And Odni will do a little introduction into this, and this is what you will be discussing, but kind of keeping in mind the benefits, the way we can engage with the travelers and the benefits that can come out of collaboration and the networks that we have, how do you see a possibility for building something together? So I would like to leave you with that question. I'd like to leave it here, and then I give the floor to Odni or to? To her, actually. Yep. You don't want to say goodbye? Well, thank you from my side. Thank you.